To jest twoja farba, ta oranżowo-czarna. Mhm. Sí. Teraz tu masz blisko. Sí, to ta krasna fotka, aha. Jasne. A to druga. O! Jo, jakie ty mało. Nie wiem, kto ma wyrażkę lepsze. To jest goła na chorące. Mami? Jakiś żałok do... Buď rád, že si fotíš rytky a že si nefotí rytky. A že od koho také veci mám? Mami. Od mobu. Oj, ale že od koho také veci mám? To som ja od vás sa poučila.